Бируля Вячеслав Викентьевич үп-харчы народнай комиссарын туһунан кэпсиэм. Кини аҕата Викентий Белыницкай Бируля Минскэй губернияҕа төрөөбүтэ. Байыаннай, Амурскай экспедиция уонна туроктары кытта сэрии кыттыылааҕа. Польшаҕа нуучча офицердарын комитетын салалтатыгар баара. Байыаннай госпиталь управляющайынан сулууспатын Иркутскай куоракка салҕыыр. Манна тэриллибит народовольческай куруһуокка сылдьар, Кэргэнэ нуучча тылын учуутала, түөрт оҕолоноллор: Владимир, Вячеслав, Александр, Ольга. Вячеслав Викентьевич 1875 сыллаахха төрөөбүтэ. Кыра сааһыттан француз тылын үөрэтэн дэгиттэр билэр буолуо улааппыта. 13 сааһыгар дьонун кытта Рим, Париж, Африка дойдуларын кэрийэр, Африка кулуттарын ырыынагын олус сөҕө көрбүтэ. Кэргэнин Екатерина Герасимовнаны кытта алта оҕолоноллор. 1897 сыллаахха Иркутскайга казеннай палата үһүс отделениетыгар судаарыстыбаннай сулууспаҕа киирэр. Бу сылтан саҕалаан бэйэтин бэлиэтээһиннэрэ араас хаһыаттарга тахсыталыыр, үгүстэрэ батталлаах былааһы утарар ис хоһоонноохторо, ол иһин хаста да кинини хаайа сыспыттара. 1900 сыллаахха Верхоленскайга казначействоҕа бухгалтердыыр. Бу үлэлии олордоҕуна казначействота умайар, манна харчыны казначейство бас билиитин быыһыыр. Иркутскайтан бу хорсун быһыытын иһин махтал сурук ылар. Верхоленскайга олорбут икки политсыылынайдары Арассыыйаҕа көрүүлэригэр көмөлөһөр. 1907 сыллаахха Нуучча географическай обществотын дьиҥнээх чилиэнинэн ылаллар. Үс сыл буолаат, Өлүөхүмэҕэ бухгалтерынан ананан кэлэр. Ленские волны хаһыакка сахалар олохторун туһунан кэпсээннэрэ тахсыталыыр. Өктөөп өрөбөлүүссүйэтин Дьокуускайга көрсөр, 1920 сылтан Дьокуускайга финансовай отдел тэрилиитигэр үлэлиир сэбиэдиссэйинэн ананар. 1923 сылтан Саха автономнай республикатын үп-харчы народнай комиссарынан талыллар.